Mnganam. Ye bafo, kunjani, kunjani apho? Ndiyaphila wena mhlobo wamakhondo, kuwe kunjani? Hayi no, hayi kusafana wena, kunceda ukhala. Kunjani kuwe? Mnganam, enyanisweni wena mntana omhle andikho rayithi. Hayi bo, yintoni? Umoya wam uxhulungelekile wena mntanam. Uxhululekile? Tyhini, yintoni bafo ungathetha kabuhlungu kangaka? Andithi uyakhumbula mos ndikuxelela ukuba laa ntwana kaMamTshawe izawuzala. Hayi ndiyakhumbula bafo, utheni ide yafika? Ndibhethene kakuhle apha? Seyilapha ngoku. Oh hayi hayi, ubhetere, ubhetere bafo. Kunjalo mntanam, seyileqa inyanga ngoku ilapha. Inyanga? Yhe madoda, ixesha liyabaleka. Ibingafiki izolo nale ntwana? Uyabona wena mntwana wam, andiyazi mos uba ndingumntu olinene. Nguye le ntwana leyo lixelegu le ntwana leyo. In fact wena mntana omhle ayililo nexelegu, yihagu, licecevile lehagu endala engafuni ukuxhelwa. Uthini ngoku? Ndiyakuxelela. So apha ngoku bendiphangele, xa ndiphangele ayenzi niks le ntwana le. Iyahlala yoneka amasenti, uba ndimke kukho izitya ndizawubuya kukho izitya. Ndiyicelile apha ngenye imini uba mayenze impahla iyoneke, ndabe ndiyilele ndiyivasile, kuzofuneka yona ivuke iyipukushe, ayizange iyenze loo nto. Ngoku wena mntana omhle yonke into ijonge mna. Iyayifida le ntwana le, ayivuki noba ihambe iyokhangela umsebenzi, ihleli ithe derhe. Into eyaziyo nje soloko mna nayo iyandiphendula kodwa ndimdala kunayo, soloko siyaxabana heyi siyagrwambana okwekati. Heyi mntana omhle, heyi. Nje nento encinci nencinci, uyabo ngoku ndihleli apha phandle kuba ndibaleka yona apha endlini. Ndiqinisekile ungena kwam apha endlini wena mntana omhle wena izawuphinda ibe yenye into. Ungafunga uthi laa ntwana indicuphile ngqumakho yihlo. Hayi, ungafunga uthi indicuphile laa ntwana leyo. Yho, like uyabona igqiba neento zam zothambisa indevu kodwa ayinazindevu yona. Ifuna ntoni kwinto yothambisa indevu yona? Yeqile, yeqile ngobafo, yeqile. Hayi, ndiphathanga kakuhle nyhani. Yigxothe, hayi igxothe bafo, igxothe. Uthetha uthini xa usithi uba mandiyigxothe ke ngoku yihlo? Isile le ntwana mfondini. Not only iyakudelela, iphatha neento zakho zendevu. Hayi mawo, ndikufowunele ukuba ndifuna ukuthetha uba ndiziva njani. Khange ndikufowunele for ingcebiso, ngoku wena ungena phi? Hayi bo, bafo, bafo. Ha-a, mind your own business bra, mind your own business. Tyhini, umntu umfowunela kuba ufuna ukuthetha, yena ukuxelela iinto ezingekhoyo. Come closer, baby. Ndithi zwakala ngaleno. Don't be scared of me. Nomatyala suka kweso situlo 1. Nomatyala suka kwesi situlo 2. Nomatyala suka kwesi situlo 3. Ndithe suka kwesi situlo. Ntoni le nto ezayo? Ntoni le nto ezayo? Situlo sam. Situlo sam. Ndandithe iza nesitulo. Ethe unyoko makakuthumelele nesitulo. Suka.